Vision India pra Friday din Dimapur te Pradesh laga 150 sal Christianity mania aro Naga Hills te Christianity ania missionary Doctor Reverend Edward Winter Clark laga jivan mani kena third Gospel Torch Relay organize kurishe. Vision India to interdenomination ministry ase aro Great Commission ke dedicated ase koi kena jani paishe. Torch relay laga hissa loi kena bike rally bi ekta thakishe aro rally to Dimapur Ao Baptist Arogo Guest House pra shuru hui kena Dimapur Airport te khotom huishe. Airport laga bahar te program ekta rakhishe aro tate Gospel Torch Relays of India laga coordinator Reverend Pastor Amit Aryan pra koishe, Vision India pra youth khan majote nation builders develop kuribole faisla ase aro etu to ekta historical moment ase koishe. Reverend Aryan pra koishe, nation builders hobole to nation builders laga history aro rich legacy janibole lage. Bishop Daniel Ponraj pra bi Naga Hills te Molungkimong bosti manu khan pra torch to loi kena pehla Baptist Church set up kura laga opor te kotha patishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.